limbak angklung, tabuh bangké, ada bangkéné ngretek kéné. Banteng menyalahi aturan, bertentangan dengan penabuh. Eh, penabuh. Bangsat. Jangan tersinggung. Maksudnya gitu? Pintar Anda tidak bisa menyesuaikan dengan penari-penari. Yang mana penari legend atau penari junior? Ai, mara gamelan apa? Ya, pajot. Weh, nah, Saharudin. Weh. Bungut traktor ibu. Mau cincin ibu. Aduh, misi amnesti. Aduh. Nawang. Dedani. Wewidangan jagat Pongkacau. Nyén bisa ngeliak. Amah di Pétruk. Bus. Lu masih Suksma semeton Tangga Yuda bersatu. Minab wénten penonton sané nglarang aji ugig ané sian luh nerang jana. Wénten aéng sané bisa ngeliak, durus mangkin nampain niki pintonin wénten bangké majujuk. Amah langsung. Apa orang? Bangké angklung. Apa tuh? Nama itu? Apa angklung? Apa angklung? Sing ada nélénan tabuh yang. Sing nak tabuh, adi tabuh belian Cina. Penabuh duweg-duweg menyesuaikan dengan penabuh duweg. Duweg cang lah timpalé. Cai lah timpalé. Pinak penabuh baduweg-duweg. Maaf, para penabuh, penabuh dari mana? Saya tanya pada Anda. Buka. Transparan, terbuka sekarang. Anda dari mana? Dari Bali. Bali? Oh. Bang, Bali ini luas tuh, linggah. Hijau. Berarti Anda terselubung, takut dengan orang tua. Wih. Sebenarnya Wah, ragu nih, nah. Nak nyaruang ya pragina sing mesti ngigal, muni luwung tabuh sing igelang ibuné bedik, adi penabuh belian. Penabuh duweg menyesuaikan pragina. Yén cang pesu gencang, tabuh ingin cocok. Pragina ngunap terpaksa angklung gamelan. Sesuai. Woi, cai. Men. Mana betul? Semangat. Semangat. Benar. Kéngkén tabuh harus redak. Redak. Yén cang tabuh angklung. Cang matakon kén cai, yén tabuh angklung to tabuh apa to? Yén biasané sané suba majalan, yén tabuh angklung, tabuh sedih, khusus tabuh bangké. Tabuh bangké? Bangké. Yén tabuh bangké, angklung. Angklung. Yén biasané kéngkén? Kéngkén. Ada jambal apa? Mengigel. Ngigel. Jelas. Ah, cang matakon kén cai. Kéngkén nih. Balik Calonarang. Sai. Sai. Yén ada angklung, ada bangké. Bangké. Tepukin ci bangkéné ngigel. Pang sing pelih ngomong, pesu mungkin tabuh aéngé igelang ibané. Rembah angklung, tabuh bangké, ada bangkéné ngretek kéné. Banteng menyalahi aturan, bertentangan dengan penabuh. Eh, penabuh. Bangsat. Aman sing demen mangkin pragina tua. Do angklung gamelangané. Eh, sajan do angklung mani Pétruk pesu beleganjur gamelan. Oh, mani beleganjur cekorot baé. Lu kéto anu, Anda penabuh maaf, Anda tamatan asli kokal, jangan tersinggung. Maksudnya gitu? Pintar Anda tidak bisa menyesuaikan dengan penari-penari yang mana penari ledeng atau penari junior. Ai, mara gamelan apa? Ya, apa aja? Wéh, nah, Sarudin. Wéh. Bungut traktor ibu. Bungut cicing ibu. Dong enak-enak kena tua kadang cilik kéngkén gumi ini. Mbok tawang, cang yén sing nawang Bongkasa, apalagi Tangluyuda bersatu, ubud ajak Bongkasa, gumi tenget. Ya, macam-macam dengkak, dengkik, konyang, banyak berasakti, dengkik, orang ci bangsat. Benar. Gumi tenget, ya. Gumi tenget. Iya. Tangluyuda. Bu, lihat makajak. Tangluyuda ning tenget. Men. Bongkasa. Men. Tangluyuda dini. Dawanan, danginan. Kang, ada apa-apa, so nah. Ampura, pemuda serta. Mana jani kang sombong. Dan itu cuma cang main. Yang biasa, cang. Yang orang asal pengigel, Tangluyuda. Wéh, nawa kang dolané di jam. Sira sané wikan. Anesti ngelus celana, iki wis santai. Wadah, ada nemu. Anesti neluh nerang jana, ngelus celana. Apa lagi? Anesti neluh nerang jana. Ada barang itu? Meliak serem. Meliak? Benar. Do mesti, aduh, mesti Anesti. Aduh. Tahu kan? Dudane. Wewidangan jagat Bongkasa. Nyén bisa ngeliak? Amah di Pétruk. Bus. Tempura, kita benar sati ngadak. Cerita. Né sekalané ring panjakné saking Bangli. Tumbén, put corona bisa ngayah mai. Udang tiban coronané, beduang tiban sing polih ngayah. Mangké titiang ayah. Undang ngeliak yang orang bangké mejujuk. Penonton itu hebat. Amah Pétruk itu tuh. Ale. Demen ngalih. Ale, ya. Penonton demen ngalih lih. Hei, ale, dia negak, ale, liak. Jadi orang ada liaknya keturunan liak kalau melajah. Nyén bisa ngeliak. Mai jadi tontonan ngayah. Hidup dari kati aduran yudal. Amah di Pétruk. Oh, oh. Oh, aneh. Dia sing ngerti aja mundur ya undang aja tepuk tangannya sing ngerti. Sing ngerti kan? Mun seken tekul ya, mai sing mungkin ya tepuk tangan dah mau ciak mau lah. Angkal tambahnya undang. Apa undang mai cang milu bangkol liak. Takut cai. Cil Bangli, cang Bangli. Ci takut mati. Lebang. Ngayah. Né sekalané. Sekalané kenyang beraya. Pemedak sareng sami. Brahma Bela. Bani undang liak, aman, Pétruk. Jolas, aku dah ada liak. Cuma tumpang sia, tumpang selikur. Mari liak kita. Jatuh orang banyak kéné, banyak kéto. Liak, wewidangan Bongkasa. Mai jani, tolong. Dengan hormat datang, Amah Pétruk. Jani, jani. Penonton itu dua kan. Woi! Penonton itu dua kan. Tepuk tangan, wah, aman, tepuk tangan. Mati Pétruk, mendemen. Bodoh orang. Yang tadi ngundang liak, dorang lipat ngamarak, nah. Kaca ka botol lagi, malu. Hei! Yang bodoh ada liak. Main, deh. Ci punya, sini. Saya punya. Punya, ci. Punya. Punya saya benar. Bilang aja, pemedak sareng-sareng. Ci punya, makanya baru undang liak. Sing ada punya. Men? Badak pengeng, deh. Pengeng dase badak sinjut. Ci dong undang liak, ini nak liak abu duak-duak di Bongkasa, buk terdidik, konyang ci mengawal. Liak apa, deh? Yang main liak, tapi sing mungkin ci mau, cang mau. Yang ci tua kulit cini keriput, istri cini bedik, ngales sama. Yang main cang mau bani ci undang liak. Oh, ban kita, man. Men? Sing ada liak, milih. Cara cai, wah, mara kolesterol sini. Aduh, nak kita. Kamu kan ada liak kamar jadi. Itu masih orang kita sekan main liak. Ada yang kangwang yang ayah pepolosan, ada masih undang-undang liak. Kita pang keluar hidup melengah. Mai. ngeken liaké bangka nasi malu buung ngigel cing melengah. Tuh. Ngundang ya. Men, tawang cang, ci balik cing abis sabuan Mangku Teja, telepon ci tuning mau kang ayah, bani ngundang liak. Mangku Teja. Nggih. Ingan liak Bangli nih. Tang sing ide setabukan. Men. Yén tang nu ngandelang secan nisik. Hah? Tang bani ngundang liak. Liak bong kasa, teka jani, mai amai Petruk. Woi. Wangen cang. Mai, mai liak aja. Jani. Ada harus jani. Muni ramé nih jani. Dia bani liak mai. Berpikir secara dingin, otak dingin. Ya kan itu ada parkir. Hah? Kan itu ada parkir, Pak. Itu, Pak. Dapat lawan dah. Hah? Nyam sengayah ajak ngundang liak. Wah, sing oleh kali. Mau bangsat, boy. Ada yang ci wani ngundang liak, jani di ramé nyap di sungai jak dua ngundang liak. Aduh, udah kayak tuang belauk. Yang tangan di ramé ini bani. Yang di sungai ampura. Ah, ampura, jak, jak, jak. Beh, tanak nu demen Gerada guduk, kamu main ngigel? Ijo ngigel. Weh, cai milu, cai nodang. Aman ngamah arak, ganteng botolnya mau ini udah di. Sila melengah nak onyang, onyang banget belum botol tuh aja onyang tuh ada gidian nggak? Masa ini punya lo melengah. Kalau ngaturang ayah dong ini. Boleh, jangan mah. Boleh. Ane ngemangnya. Ane ngemang kadén jebleh. Men? Cang kadén jebleh. Men, ya? Itu adalah persahabatan yang paling utama. Yang penting bisa mengendalikan diri. Hah? Mungkin banget doanya ngamah. Men? Amah abedik, angon kenal, banyak lagu ngigel lung kena. Amah bedik bedah aliter di diancing amah bedik. Utang, aliter ngamah. Men, botol gedé itu gelas ben muni melengah. Cang sing nawang aliter, yang penting asal beteko nya kamah cang. Itu lung cange. Oh, nak matimpal ada. Matimpal. Apalagi jak jero mul lung matimpal. Uli pidan lu kenal Pak Mul. Mulyasa? Oh. Oleh tukang babange. Oh, ini ada lengkap nih, Mulyasa. Jero-jero Mulyasa aja lah. Mulyasa. Mulyasa. Hah? Mulian. Muliana. Hah? Gua cilu Mulyas. Mulia. Muliana. Nah, apa ini Muliana, Mulyasa yang cang muli, ulian muli, Muliana itu pembiasaan cukup. Anu ada, kalau ketemu cing aja cang, ya cing cang. Cai, baik cing lu aja cek kok. Lu timbang. Timbang. Pintu bas mulih, yo ring atuang. Kencang aja kok. Belum, sini metimpal. Lek, lek, bareng menek motor, mobil tangan tegakin cai. Cang aja, ada sing cekebonge aja. Nah. Sing jana setia kawan metimpal ada. Setia kawan. Timpalnya demen megemal, cang demen ngigel. Oh, mara megemal. Bener, kerja sama yang baik. Kerja sama yang baik. Bener, nak pemain kasar. Oke, gamal lango. Ngigel. Jaga harus nodang. Setia kawan. Setia kawan. Bener. Bagus. Sekegong, pinjam ke Bangli, atuang mana? Cang len, cang abo mobil. Wah. Cang didian, cang mulih. Ini contoh bener generasi ada dari cara ci senior, contoh generasi ini. Ci generasi. Setia kawan. Setia kawan. Matimpal. Anak muda. Bener. Ada telah program. Yang cang kengken. Boleh cang. Cang seia, sekata, setia kawan. Udah cang ngelah timpal ulih malu. Ais. Kengken, timpal cang malu, keto cang bareng. Oh, bareng. Jelek, timpal cang jelek cang bareng. Hebat. Melah, timpal cang belah cang bareng. Oh, timpalnya melah, bareng melah. Bener. Timpalnya sepat, milu sepat. Kengken cang. Sing bati cang ya berguru kenci, artinya setia kawan itu timpalnya demen, milu demen. Timpalnya sepat, milu sepat. Mengkengken cang. Oh, mai dolar mati habis ya mati gitu. Mati nih, milu kone setia kawan, timpalnya demen, milu demen. Di dolar 7 tahun yang lalu mati, ujang hidup. Mati nih, milu. Lu kone setia kawan. Oh, pedang dulu. Undang ya, ben bongkas. Oh, gending. Dua ki ngomong. Jelas. Kadén cang sing kemu abane. Ngene cing idang ngematiang pergina wayah. Di dolar mati. Ande sing bareng mati. I Dolar mati sing morang kincang. Coba morang kincang, oyong lah. Udah mati bareng cang. Stop. Woi. Tuh, mara I Dolar, udah timpal cang mau berangkat kemu, mau kerundukan, cang liwat kemu. Ngalih apa kan ngalih ke perepot ini? Apa nawang? Sing yo kéto nak. Iya, apa kerja kan? Sing tang sing gedénan oleh ibu itu artinya kéné. I Dolar tuh ngamalunin jani nak bang melinggih kadang si demen itu. Berpikir makanya. Berpikir, eh? Iya, pemain drama lo konyang itu. Ugasnya ada puja wali dalam puri konyang di jeroan ngayah drama kok. Raja gila, bubung. Begitu. Begitu. Gangsar kingsit bung igal. Konyang. Ada yul. Utang calon orang tak mau kerutukan, saling liwat ke dalam puri. Apa kada nalih kemu? Tak ngerti. Sang Ki Panawang. Cang Panawang, uli pidan Cang Panawang. Nah, pokoknya di jeroan ngaturang ayah. Bener. I Dolar di jaba dalam puriné ngeling sigsigan. Karena sing ada ajak ngigel. I Dolar ngeling sigsigan. Nggih. Ban kéngkéné? Sing ada ajak ngigel. Pang payu jadi ngigel harus ci milu kemu. Ke dalam puri ya? Yén cang kemu nyén tawang cang jeroan. Yén ci aluh tinggal macelep karena ci mau ngelah orang dalam. Zaman jani sing ngelah orang dalam delikang ibu nih. Mara macelep cang nyang pun atuh ling pidan tiang itu mun. Yén cang kemu nyén nawang. Ada sang cang. Men masa cang. Inggih. Ngawegang titiang ring pamedek sareng sami sané nonton wenginé mangkin. Titiang matur pinih untat ring iratu, iratu nyama braya jabané Gusti Panembahan Suryan titiang sané nonton wenginé mangkin. Mangkin manten polih matimbang wirasa kacunduk ring déwék titiang. Duaning wénten piorah nyaman titiang. I Dolar sué nyantosang titiang. Nggih, dan Betara sing jelas. Kéné lho. Bemani Ida Betara Sati masineb bang cang ayah. Budal ada masuk ke Nang Yuda Ubud sineb. Yang bo sing budal Ida Betara Sati. Hah? Tuang-tuang. Hah? Bemani Ida Betara masineb bin puan cang nyak berangkat. Ledangan. Ampurayang. Nyawa braya jabané Gusti Panembahan Suryan titiang ledang ampurayang saja. Oh. Menawi énten laksanan titiang sané langkungan ampura tunas titiang. Ini mara cocok. Malih kalih rahina titiang pacang berangkat. Oh. Artinya ini mara setia kawan. Balik mati, balik nyusul. Artinya ci nyak mati. Ngudang sing. Men apa ide cang? Cang sing ide apa? Sing masa ci ngemang aja-ajaan kencang apa ide? Cang sing ide apa, kén cai cang mati pang sing cang bener meratin nyama meratin pisaka belih. Oh, sing kéngkén. Apa ané ada ukudan cangé muntu kanaban cang. Sing, masa cang sing ide ci apa? Kewala kéné, nggih. Mapan ada saran ci kéto. Ke dalam puri. Pang sing paling atman cangé. Barengin kemu nah. Oh, bener. Ini lemah bener. Ini cang mati majakan, yén cang mati nyén tawan cang ditu. Ci mati, mati, gén. Angklung bo latihan, Bang. Berangkat langsung. Cang aja ci mati. Bener, cang sehat, bayu cang nunggu deh, udah mana turang ayah. Runa, cai. Benar. Ada apa nama? Aja. Cai lagi bareng. Bareng atua. Mati ya? Anak muda, anak milenial. Jangan sok ego dalam pembicaraan dengan orang tua. Pinter Anda, anak muda, banyak pengalaman. Di tahun zaman sekarang, apa yang Anda bisa mencerna luar biasa hebatnya. Ada nak tua, matian. Tolong pikirkan dengan otak dingin, dah, Bang. Cai, majalan. Nganginang, ngawanang. Oh, nak tua menikah dek, matiang yo. Anda lahir Di zaman sekarang luar biasa, punya kelebihan. Cang lekad malunan, kekurangannya ada. Tapi kelebihan itu pasti ada. Anda anak muda, kelebihan Anda pasti ada kekurangannya. Orang tua, kelebihan ada kekurangannya. Anda anak muda, orang tua, tolong kerja sama yang baik. Kelebihan, kekurangan itu isi saling mengisi, pang pada ngerti tawang. Dadi jelema, da sok ego, mara jelema. Anak muda begini, cang da papasan ah. Ya, malunan lekad, malunan mati. Koné karuan. Maksudnya? Lekad malunan koné karuan, nyuh ideng. Lain tim nepukin. Taén? Ida ada nyuh ideng. Nyén ulung to malunan. Mungkin. Bisa boh ulung to. Ulung lengah. Adi lengah. Oh, nyuh itu konen karuan fungsiné ulung bisa nyuh itu malunan ulung itu boh. Apa hubungannya? Di samping punya nyuh ada boh. Amah rawa bohé ulung. Nyuhé bungsil koné karuan. Oké, tuang ibu. Cang kan sing nawang nanya ruangnya, cang. Takut sih. Emang? Anang takut, eh? Gumi cara jani. Cang tiang kan masih sing bani, man. Ngrubug guminé. Yadnya ba majalan. Labur gentuh ba majalan. Makena sing ngidang nyodang ané. Apa kata? Ngrubug sing tawang. Sing tawang. Sing tawang raga di lemah pada nih. Adi itu kan pertanyaan. Nggih. Ngrubug guminé makada. Ci cacang nengeng matané. Pang sing orang né makada, né makada pisagané, miagan bukti sing ada nén. Ajan. Nén kepatut-patutné. Ah, pang sing saling fitnah. Oh, dah. Kadén pisaga dajan umah ngetang ternyata sing. Sing, oh. Pang sing miagan awak. Aja, kadén ceroncong puluh ternyata migrain. Lén. Ajan. Kadén kena pepasangan ternyata mah kronis. Itu pang bisa mulu nika déwék. Jani kéné, cang ajak cing terang ayah. Bener. Dadi parekan. Oh. Di Karang Kepatihan. Bener. Nangkil jani. Dané tunasin. Itu paling tuh. Ané kéngkén. Ané kéngkén madan bebeneh bepatut dek uli tekané ke kéné guminé. Jalan jani. Jani lan tangkil ke Karang Kepatihan.